Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size kalsiyum deposu ve kolajen kaynağı nefis bir paça çorba tarifi vereceğim. İsterseniz bu çorbayı dana paçadan, isterseniz benim gibi kuzu paçasıyla hazırlayabilirsiniz. Benim aldığım paçalar temizlenmişti. Yani tüyleri tütsülenmişti, üzerinde hiç tüy yoktu. O nedenle sadece yıkıyorum ve tencereye koyuyorum. Sizler dikkat edin. Eğer tüyler varsa şöyle ateş üzerinde tütsüleyip tüylerinden onu arındırın. 5 tane paçaya 2 litre su ekliyorum. Ben daha çabuk pişmeye başlasınlar diye kaynamış su koydum. Normal tencerede en az 2,5 saat pişirmelisiniz paçayı. İyice yumuşayana kadar kaynatmamız lazım. Ben genellikle düdüklüde yaparım. Bugün herkes düdüklü kullanamıyor diye normal tencerede yaptım. Düdüklüde 1 saat içinde orta ateşte paçalarınız gayet güzel yumuşayacaktır. Şimdi az sonra göreceksiniz, kemiğinden kolayca çıktığı zaman paçalar hazırdır. İlk adımımız çok önemli, paçalar güzel pişecek. Şimdi kaynamış olan paça suyunu ayırıyorum. Bakın özellikle ölçü kabıma koydum. Tam 1 litre doldurdum ve çorbada bunu kullanacağım. Zaten çok da az arttı. Onu da ekleyebilirsiniz. Ben biraz ölçü vermek istiyorum ilk yapacak olanlar için. Şimdi bir diğer önemli adımımız pişirmiş olduğumuz paçaların etlerini hiç ziyan etmeden mümkün oldukça güzel ayıklamak. İyice haşlandığı zaman zaten çok güzel ayrılıyor. Dana paçanın da daha kolaydır. Hatta sakatatçıya gittiğinizde hangisi taze ise, daha yeni ise ondan alın. Dikkat edin böyle bembeyaz pırıl pırıl olsun. Sağında solunda morluklar olmasın. O çok günlerdir orada beklediğine işarettir. Size biraz paçadan söz etmek istiyorum. Sizde ya da çevrenizde herhangi bir burkulma, kırık çıkık varsa bu çorbayı unutmayın, herkese tavsiye edin. Çünkü benim kızım 5 yaşlarında kemik kisti ameliyatı oldu. Senelerce ben ona paça suyuyla çorba yaptım ya da bu şekilde paça çorbası hazırladım. Hiçbir ağrı kalmadan sağlıklı şekilde büyüdü ve çok çabuk iyileşti. Kemikle ilgili bütün sıkıntılarda mutlaka paça çorbası yapmalısınız. Ayrıca cildimizin, saçımızın güzelliği içinde, yani ne kadar geç yaşlanmak istiyorsak o kadar çok paça çorbası içmemiz lazım. Cildin sıkılığını ve gerçekten organların genç kalmasını sağlayan mucizevi bir besin paça. Bu sağlıklı besini gerçekten evlere sokmak lazım. Yıllar geçtikçe değeri daha çok anlaşılıyor. Şimdi çorbanın sosunu, terbiyesini hazırlıyorum. Bir yumurtayı bütün kırdım ben. Sadece sarısını kullanmıyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt. Yaptığınızda lezzetine inanamayacaksınız. Çok güzel oldu bu sosta. 2 yemek kaşığı un. Arzu edenler tam buğday unu ya da yulaf unu da kullanabilir. 1 su bardağı da soğuk su koyuyorum bu karışımı açmak için. Şimdi 2 diş 3 diş sarımsak rendeleyeceğiz ya da döverek eklersiniz. Sarımsağı ihmal etmeyelim. Paça çorbanın ve sağlığın baş elemanlarındandır. Sarımsağı da bir karıştırdım. 1 yemek kaşığı tuz koyuyorum. Ben kaya tuzu kullanıyorum çoğunlukla. Bir de yarım limon suyu. Meyaneyi yani terbiyeyi mümkünse bu sırayla yapın. Direkt yoğurdun üstüne limon sıkarsanız yoğurt kesilebilir. Açtım gördüğünüz gibi, ondan sonra limon koydum. O sırada söylemeyi unuttum. Ben rahat doğrayayım diye paçaları tamamen soğuttum. O yüzden suyu da soğuk. Şimdi ikisini birleştirdim. Tencereye paça suyunu ve doğradığım paçaları koydum. Ve terbiyeyi direkt ekliyorum. Çünkü çorbamızın suyu soğuk. Eğer sıcaksa kesilmemesi için ılıştırmamız lazım. Yani sıcak çorbadan terbiye içine biraz alıp dengelememiz lazım ısıları. Ama benim paça suyum soğumuştu. O da ısısındaydı. Şimdi karıştırarak devam etmemiz lazım. Çünkü terbiyemizde un var, yumurta var. Topaklanabilir, kesilebilir. Kaynayana kadar karıştırın.
Şimdi orta ateşte 20 dakika daha pişireceğiz. En az 20 dakika. Hem biraz daha o etler yumuşasın, hem de güzel bir kıvamı olsun. İstediğimiz kıvama gelsin. Evet, benim çorbam bence kıvama geldi. Şimdi üzerine güzel şöyle tereyağlı, kırmızı biberli bir sos yapalım. Tabii ki bu tercihe kalmış. Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Yakmayalım tereyağı. Bir çay kaşığı tepeleme toz biber koyuyorum. Kırmızı biber. Şöyle bir karıştırıp biberi de yakmadan alacağım sosunu. Kapıyorum ocağa. Ve siz daha rahat görün diye daha sığ bir tencereye aldığım çorbamın üzerine sosumu güzelce gezdiriyorum. Hem sağlıklı hem lezzetli misler gibi paça çorbamız hazır. Şu anda sonradan da iyice kaynattık ya, gerçekten çok sıcak. Biraz durduğunda bir tık daha koyulaşır. Şimdi arzu ederseniz üzerine benim gibi biraz karabiber yahut biraz da pul biber ilave edebilirsiniz. Bu güzel çorbayı yapanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız lütfen yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.